Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Apa tikupasirani nkhani za pa Times zimene zawerengedwa mchichewa ndipo muli nkhani zambiri zofunikira mmenemo ndiye tiyeni timve kuti zikuti bwanji nkhani zimenezi. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Chipani cha Malawi Congress chati sichilowerera pa pempho la zipani zotsutsa boma zimene zikufuna kuti wapampando wa bungweli la Malawi Electoral Commission, a Annabel Mtalimanja, komanso mkulu woyendetsa chisankho, a Andrew Mpesi, ndinso mlembi wamkulu wa bungwe la NRB, a Mphatso Sambo, atule pansi maudindo awo. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, a Richard Chimwendo Banda, wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amadzudzula zimene adayankhula phungu wa chipani cha DPP, a Victor Musowa, zimene ena sadakondwe nazo. Zambiri mu lipoti ili. Mu sabata zingapo zapitazi, zipani zotsutsa boma zakhala zikukakamiza wapampando wa Malawi Electoral Commission komanso mkulu woyendetsa chisankho kuti atule pansi maudindo awo. Mwa zina, zipanizi zimati anthuwa siwoyenera kugwira ntchito yoyendetsa chisankho cha chaka cha mawa. Koma mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, a Richard Chimwendo Banda, ati chipani chawo sichithirirapo ndemanga pa nkhaniyi. Ndiye ifeyo tikayankhapo chani pati sititenga nawo gawo pakasankhidwe ka munthuyo, kafufuzidwe ka munthuyo? Ndiye ife tizikayankhapo chani pamene amamusankha ife sitinatenge nawo gawo? Chikatikhudze nchiyani? Palibe chimene tingayankhulepo chifukwa munthuyo amasankhidwa ndi Judicial Service Commission, amakatsimikiziridwa ndi Nyumba ya Malamulo. Anthu onsewa ndi malamulo a dziko komanso amaona kuthekera kwa anthu. Amalawi akuyembekezeka kuponya voti ya Purezidenti, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso makhansala pa 16 Sepitembala chaka cha mawa. Pakadali pano, gulu la mabungwe amene amalondoloza za chisankho la Chisankho Watch lati gawo lachitatu la kalembera wa voti linakumana ndi mavuto omwe ndikuphatikizapo kupereka ziphuphu kwa amene amalembetsa mu kaundula wa voti. Wapampando wa bodi ya gululi, a Guilford Matonga, wati izi zadziwika atatumiza ogwira ntchito awo kuti akapereke ndondomekoyi. A Matonga ati mchitidwewu umachitidwa kwambiri ndi chipani cha Malawi Congress Party. Koma woyankhulira chipani cha MCP, a Jessie Kabwila, wati gululi libweretse umboni wa zimene likunenazi. Chiwerengero cha anthu omwe ataya miyoyo yawo kamba ka namondwe wa Chido chafika pa 7 7. Yatsimikiza izi ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Omwalirawa ndi ochokera m'maboma a Salima, Machinga, Kasungu, Blantyre ndi Lilongwe. Kudzera mkalata yopita kwa atolankhani, mkulu wa nthambi ya Charles Kalemba wati pakadali pano iwo akubweretsa pamodzi thandizo lopita kwa anthuwa. Mtolankhani wathu Jason Malowa anayankhula ndi mneneri wa nthambi, a Chipiliro Khamula. Monga mmene tinafotokozera dzulo kuti makhonsolo apangabe kauniuni wa mmene anthu ndi katundu akhudzidwira ndi namondwe wa Chido, talandira malipoti atsopano ochokera mu makhonsolo, ndipo padakali panopa mawanja 7,721 omwe ndi anthu pafupifupi 34,741 akhudzidwa. Zachisoni kuti chiwerengero cha anthu omwe atisiya chafika pa 7 kuchoka pa 2. Anthu 3 atisiya ku Salima ndipo ena 4wo atisiya m'maboma a Kasungu, Machinga, Lilongwe komanso Blantyre. Anthu okwaniranso 16 avulala mosiyanasiyana. Padakali panopa, mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana komanso makhonsolo, tikhala tikupereka thandizo m'maboma okhudzidwa. Tionjezereponso kuti masiku apitawa tinatumiza anthu ogwira ntchito yothandiza kupulumutsa anthu pa nthawi ya ngozi maboma omwe ali pa chiopsezo, koma anthu atachotsako onse chifukwa Chido sakuperekanso chiopsezo pa nyengo ya dziko lino. Bungwe la maloya la Malawi Law Society lapereka maganizo akuti nkofunikira kuchepetsa mphamvu za mtsogoleri wa dziko lino pakasankhidwe ka mamembala a komiti yayikulu yoyang'anira ogwira ntchito m'mabwalo a milandu ya Judicial Service Commission. Malamulo a dziko lino amapereka mphamvu kwa mtsogoleri wa dziko lino kusankha nthumwi zisanu ndi ziwiri mwa 11 za komitiyi. Akuluakulu a bungweli afotokozera atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti pakadali pano apereka mfundo zingapo pa mmene akuonera kuti lamulo latsopano lakagwiridwe ka ntchito ka mabwalo a milandu limene alikambirane mnyumba ya malamulo likuyenera kukhalira. A Patrick Mpaka ndi mkulu wa bungweli ndipo adayankhula ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Ikuchita improve kuchoka pa namba manamba ma anthu muli panopa, muli anthu 5 akufika pa 11, komano tikunena kuti mwina pa 11 ipo achulukirepo anzathunso oti amene si maloya, achepereko anthu mwina kumakoti komanso aku executive branch. So mwachitsanzo, panopa muli a Solicitor General ndi a chairman wa Civil Service Commission. Ndiye kuti mwina awawa chairman wa Civil Service Commission atachoka, nkuikapo a member of the general public, chifukwa mkhanga tino mwachuluka executive branch, eh? So pali zinthu zimenezo, pali zinthu zina zokhudza ndi ndondomeko za kasankhidwe ka majaji, kuti tikupempha kuti mwina tikuwunikira kuti mwina momwe yatulukira pano ndime namba 18 imene ifuna ikhale section 18 mu malamulo amenewa, yachita bwino kuti anena kuti ikufuna pakhale merit and equal opportunity. Nthambi yoona zolosera mmene nyengo ikhalire yalimbikitsa anthu mdziko muno kuti asade nkhawa malinga ndi kuti mvula iyamba kugwa bwino kuyambira sabata yamawa. Madera ambiri mdziko muno akhala asakulandira mvula ngakhale ino ndi nyengo ya mvula. Isaac Salima akufotokoza. Madera ambiri mdziko muno akhala sakulandira mvula yambiri ngakhale kuti dziko lino lili mu nyengo ya mvula. Izi zachititsa kuti madera ena mbewu zimene adazidzala msanga ziyambe kufota. Koma mkulu wa bungwe limene limayang'anira za nyengo mdziko muno, a Lucy Mtilatila, wati Amalawi asade nkhawa malinga ndi kuti mvulayi iyamba kugwa posachedwapa, makamaka sabata yammawa. Mvula inde, mwina sabata ino ikuoneka kuti ndi yapatali patali, koma anoti pamafika mwina sabata yamawa kupita uko, ikuoneka kuti mwina mvula ikhoza kubwera madera ochulukirapo ndithu. Ngakhale titalowa ku nyengo ya mvula, komano masystem athu enieni amene amabweretsa mvula yokhazikika ija sanakhazikike zenizeni. Amene wawo akangokhazikika, which we are hopeful kuti akhazikike kumapeto kwa mweziwo, ndekuti ino mvula ikhala yolongosoka. Nyengo ya mvula mdziko muno kwambiri imayamba cha mu Okotobala kukafika cha mu Epulo chaka chilichonse, koma chaka chino zikuoneka kuti ndi nkhani ina pamene mvulayi yachedwa kwambiri. Izi zikuzanso pamene chaka chatha nyengo ya mvulayi dziko lino sidalandire mvula yambiri, pamene mchigawo chakumwera madera ambiri mvula idasiya msanga, pamene mchigawo chakumpoto mvula idagwa kwambiri, zimene zidachititsa kuti anthu ambiri akolole zakudya zochepa. Malinga ndi izi, anthu ambiri mdziko muno sadakolole bwino ndipo ambiri akufunikira thandizo la chakudya. Mlingo wa kakweredwe ka zinthu mdziko muno watsika kufika pa 27% mwezi wa Novemba kuchoka pa 32.4% mwezi wa Oktoba chaka chino. Izi ndi malinga ndi ripoti la bungwe la National Statistics Office lomwe latulutsa Lolemba. Benadeta Mia wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Florence Mwale. Izi zikutanthauza kuti katundu pa msika unakwera pa mlingo wa 27 kwacha pa 100 kwacha iliyonse m'mwezi wa Novemba, kulekana ndi mwezi wa m'mbuyomu wa Oktoba, pamene katundu pa msika anakwera ndi 32 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Lipoti la bungwe la NSO lati mlingo wa kakweredwe ka mitengo ya chakudya nawo watsika mu nyengoyi kuchoka pa 40.3% kufika pa 33.7%. Izi zikutanthauza kuti ngakhale zinthu zikupitirira kukwera mdziko muno, koma mlingo wa kakweredwe ka zinthu kwatsikirako. Akatu ndikoyamba patatha miyezi 12 kuti inflation itsikireko mosapyola 30%. Izi zinachitika komaliza mwezi wa Novemba chaka chatha, ndalama ya kwacha isanagwetsedwe mphamvu ndi 44. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wano wa Times. Tili ndi nkhani zina zambiri bwino lino. Popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, anthu okhudzidwa ku chigwa cha mtsinje wa Shire adandaulira bungwe la Roads Authority chifukwa chochedwa kukonza msewu wa kuderali. Misewu iyi ni monga ya Sidik Mia Highway, Gwanda Chakwamba Highway, Misewu 4 Bridge, Mtayamoyo Bridge ndi Chapananga Bridge. Wezi Gausi akusimba zambiri. Popereka chikalatachi Lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe ku maofesi a Roads Authority, mmodzi mwa anthu okhuzikawa, Anthanda Nkhumanjiwa, anati iwo ndi okhumudwa kamba kakuti misewu yambiri ku dera la Lower Shire sikukonzedwa monga momwe zigawo zina zikuyendera. Iwo ati ku Lower Shire misewu yambiri inawonongeka ndipo bungwe la Roads Authority likuyenera kuti lichitepo kanthu powathandiza anthu aderali. Madandaulo anga kwambiri ndionena kuti nkhawa yanga ili pa mvula, chifukwa chonena kuti misewu yomwe idabwera pano payi ndi M1, komanso inaduka kwa zakazaka. Ndeko kukubwera za nyengo, akhala kulengeza kuti kukubwera mvula yambiri kwambiri yochuluka, yomwe kundipasa nkhawa kunena kuti kodi azibale anga ku Shire Valley ayende bwanji nthawi ya mvula? Poyankhulapo atalandira kalatayi, mneneri wa bungwe ya Roads Authority, Aposha Kajanga, anati ofesi yawo ndiyotsegula kulandira madando osiyanasiyana okhuza misewu mdziko muno. Bungwe lathu ntchito yake ndiye kuona kuti misewu ili bwanji, osati dera limodzi koma madera onse a dziko lino la Malawi, ndipo ndikukhulupirira kuti nkhani zonse zimene alemba umu mayankho ake alipo. Kalatayi inaperekedwa ndi msungwana wa zaka 24 amene adalephera kuti apereke kalatayi masabata ambuyowo kamba kakuti akuluakulu ogwira ntchito ku Roads Authority kudalibe kuti alandire kalatayo. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lero lalephera kuyamba kumva mlandu wokhuza kapezedwe ka katundu wa a Norman Chisale. Nkhaniyi yakhala ikuvuta kuti iyambe mbuyomu kamba kakuti bwaloli limamva mapempho ochokera ku mbali zokhudzidwa. Malinga ndi woyimirira a Chisale, a Chance Gondwe, iwo apereka mapempho awiri amene akufuna kuti bwaloli liwunikire kaye. Anayankhula motere. Madandaulo ake anali oti mapepa, ma documents amene tikufuna kugwiritsa ntchito poyankha mlandu wa forfeiture, ma documents anatengedwa ndi aboma nthawi yomwe amamanga Chisale. Ndiye tifunanso ma documents amenewo, chifukwa ma documents o ndi ma title, ma documents ena ndi ma sale agreement. So tikufuna ma documents amenewo kuti tigwiritse ntchito pochita prepare defense ya Mr Chisale amene ali woyankha mlandu woyamba. Pempho lina ndoti milandu iyi ayitenga nthawi itatha molingana ndi malamulo amene timatcha Limitation Act, komanso asumira anthu olakwika, chifukwa nkhani izizi ndi za civil forfeiture proceedings, amayenera kusumira chinthucho osati kusumira anthu. Boma mchaka cha 2021 lidalanda katundu wa Achisale poganizira kuti anamupeza mu njira zachinyengo. Pakadali pano bomali likufuna kuti bwaloli lipereke chilolezo kuti katunduyu agulitsidwe. Mabungwe onse akunja tsopano akuyenera kugwira ntchito ndi mabungwe amene si aboma a mdziko muno pogwira ntchito zawo zosiyanasiyana. Bungwe la NGO Regulatory Authority ndi limene lanena izi pa kadzutsa amene linakonzera mabungwe a mdziko muno powadziwitsa zina zatsopano zokhudza mabungwe amene si aboma. Selina Tambula anakadya nawo kadzutsayo. Mkulu wa NGORA kuno ku Malawi, a Edward Chileka Banda, wati izi zikutsatira kutsindika kwa ndondomeko zatsopano za boma. Mwazina, ndondomekoyi ikutsindika kuti mabungwe akunja akuyenera kugwiritsa ntchito 30 pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zawo kudzera ku mabungwe aku Malawi. Achileka Banda akufotokoza. China chachikulu chimene chafotokozera ma NGOs komanso general public ndiye kuti mabungwe onse amene akuchokera kunja kwa dziko lino kudzagwira ntchito m'Malawi muno akuwuzidwa kuti azigwiranso ntchito ndi mabungwe amene ali ku Malawi kuno. Cholinga nchonena kuti Pang'ono ndi pang'ono mabungwe amene ali ku Malawi kuno azithanso kuphunzira ndi kukhala ndi zipangizo zomwe akhoza kugwirira ntchito yawo, chifukwa kuti timaona kuti tikangokhala ndi mabungwe amene ali akunja nkumagwira ntchito kuno, ndikuti mabungwe athu ali kunoko saphunzira. Komanso nthawi zambiri mabungwe amene saboma amatha kungogwira ntchito ija kwa kanthawi kochepa, ndiye akamaliza ntchito ija amasowa woti apitirize ntchito ija. Ndiye malamulo atsopanowa akunena kuti 30% ya ntchito zimene mabungwewo akunjawo adzigwira mdziko muno ayenera kuti akhale pa ubale wabwinobwino ndi mabungwe amene siaboma akwathu kuno ku Malawi. Ndipo a Sharifa Mia ndi mkulu wa bungwe la Gift of the Givers kuno ku Malawi. Imene tayilandira bwino chifukwa si chinthu chatsopano. Ngati international organizations takhala tikuwuzidwa mzaka zambuyo kuti tikuyenera kugwira ntchito ndi ma local NGOs ku Malawi kuno. Komano ndichosangalatsa kuti lero zapangidwa formalize kuti no, aliyense no ayenera kupanga comply, komanso tizizifufuza kuti kodi tikupanga comply ndi zimenezi, kodi 30% ya income yathu ikupita through local NGOs. Nde tachilandira bwino kwambiri. Ndondomeko zatsopanozi zikuperekanso mphamvu ku NGORA yokha kulembera mabungwe onse amene si aboma mdziko muno. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku NGORA tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane mdzulo buno. Koma tisadasiyane, nayi mitu yake. Chipani cha Malawi Congress chati sichilowerera pa zimene zipani zotsutsa boma zikufuna kuti akuluakulu ena aku bungwe la Malawi Electoral Commission komanso NRB atule pansi maudindo awo. Anthu 7 ndi amene atisiya kamba ka namondwe wa Chido. Ndipo nthambi yona zolosera mmene nyengo ikhalire yati mvula iyamba kugwa bwino kuyambira sabata yamawa. Mutha kupeza nkhani zimenezi ndi zina zambiri pa times.mw. Pa Facebook tsamba lathu ndi Times 360 Malawi. Nine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukufunirani madzulo opambana and